Республикӕйы абон райдыдтой мысӕн ӕмӕ номарӕн бонтӕ. 18 азы размӕ Беслӕны ӕбуалгъ фыдракӕнд дунейыл айхъуыст. Беслӕны ӕртӕ боны дӕргъы цӕудзӕн мысӕн вахтӕ. Мысынц теракты амӕттӕгты. Бынаты ис не мкусӕг Гугкаты Иринӕ, комкоммӕ бастдзинады фӕрцы та ногӕй ис йемӕ аныхас кӕныны фадат. Иринӕ, ныхасы бар дын дӕттӕм, хъусӕм дӕм. Мах дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст, куыд ма фехъусын кодтам раздӕр, афтӕмӕй абон у мысӕн вахтӕйы фыццаг бон. Мӕнӕ ныртӕккӕ бархионтӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд мысӕн акци. Скъолайы кӕрты равӕрдтой мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ сӕ ссыгътой. Алы боны кӕронбӕттӕн дӕр ӕртӕ бонӕй ахӕм акци саразынц, куы ӕрталынг вӕййы, уӕд. Нысан кӕны, чи бацарӕфтыд, уыцы сыгъдӕг удты ном ссарыны нысанимӕ. Акци арӕзт ӕрцӕуы, бацархайынц дзы бархионтӕ. Уӕвгӕ, абоны ӕнӕхъӕн бон скъоламӕ цыдысты адӕм, республикӕйы разамынды минӕвӕрттӕ, алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ, дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ, нӕ бӕстӕйы регионты, регионтӕй уазджытӕ, республикӕйы ӕмӕ Беслӕны районы цӕрджытӕ ӕнӕмӕнгӕй се ппӕт дӕр хастой дидинджытӕ ӕмӕ дон. Ам уӕд сабитӕн фыццаджыдӕр нӕ фаг кодта уыцы хорзӕх. Хӕссынц ӕй скъоламӕ, адӕм скъолайы спортивон залы дӕр сыгътой мыдадзын цырӕгътӕ. Афтӕмӕй ӕртӕ боны дӕргъы ам уыдзӕн мысӕн вахтӕ, куыд ма загътам, афтӕмӕй.